Is mise Pól Ó Frighil agus is Oifigeach Gaeilge mé anseo le Comhairle Cathrach Dhoire. Thart fá 3 bhliain ó shin rinne an Chomhairle cinneadh go gcuirfeadh siad réimse de sheirbhísí Gaeilge ar fáil don phobal agus leis an chlár sin a chur i gcrích d'fhostaigh siad mé féin. Agus rud a dhéanaimid ná go bhfuil oifigeach, sin mé féin, ar fáil i rith an ama le seirbhísí Gaeilge a chur ar fáil do Ghaeilgeoirí. Is ciall leis sin go dtig leat do ghnó a dhéanamh leis an Chomhairle trí mheán na Gaeilge agus ciallaíonn sin achan uile rud. So níl, más rud é go bhfuil Gaeilge agat agus go bhfuil tú ag iarraidh tabhairt amach fá do bhruscar nó foirm a iarraidh ón Chomhairle nó cibé rud, cibé seirbhís a bheifeá ag iarraidh i mBéarla, tá sin ar fáil i nGaeilge uainne. Bíonn an Chomhairle ag iarraidh bheith mar pháirtí leis na heagraíochtaí Gaeilge atá anseo sa cheantar. Mar sin bíonn muid ag obair leis an Chultúrlann, sin Cultúrlann Uí Chanáin, bíonn muid ag obair le Cumann Gaelach Chnoc na Rós agus bíonn muid ag comheagrú imeachtaí le chéile thart ar Sheachtain na Gaeilge nó maidir le Cathair Chultúir atá ag teacht anois 2013, bíonn muid ag comhoibriú le chéile ar chlár imeachtaí fá choinne sin fosta. Le fada an lá sa cheantar seo ní raibh an oiread sin de spás lárnach ag Gaeilgeoirí theacht le chéile agus bheith ag déileáil le chéile i mbonn sóisialta agus sílimse an rud an rud a tharla leis an Chultúrlann ná gur thug sé cineál fuinneamh nua do phobal na Gaeilge anseo agus tá cineál ceanncheathrú ansin anois, tá tá daoine in ann amharc ar cheann scríbe anois le dul chuige má tá má tá siad ag iarraidh dul i ngleic leis an leis an teanga ar bhonn laethúil nó ar bhonn sóisialta. Bhuel, sílimse go bhfuil buntáistí agus deiseanna leis an ghradam sin don Ghaeilge agus do phobal na Gaeilge anseo sa chathair. Fiú go bhfuil sé fada ar shiúl uainn anois, ba chóir dúinn really bheith ag tabhairt faoin chlár imeachtaí anois. Sílimse go dtabharfaidh sé deis dúinn dul i ngleic le féiltí móra a fháil chun na cathrach, cosúil le Oireachtas na Gaeilge, agus imeachtaí dár gcuid féin a chur ar fáil. Sílimse go dtiocfadh linn béim suntasach a chur ar Sheachtain na Gaeilge sa bhliain sin agus, dar liom féin, tá buntáistí ann don Ghaeilge agus ba chóir dúinn bheith bródúil go bhfuair muid an gradam.